Merhaba, hoş geldiniz. Ben Kaan Öztoprak, çene cerrahisi uzmanı. Merhaba, ben Ece Öztoprak, çocuk diş hekimiyim. Evet, bugün horlama protezi ile alakalı bir konu yapalım dedik, bir video yapalım dedik. Horlama protezi denen bir şey var. Şimdi bunu ben özellikle video çekmek istiyorum çünkü hastalarımızdan çok soranlar oluyor. Ve sürekli söylüyorlar, hocam niye bunun hakkında hiç hani bilgilendirme ile alakalı bir internette videonuz yok diye. Bu ihtiyaç karşılamak için bir bilgilendirme videosu çekelim dedik. Şimdi biz horlama protezine e, neredeyse 10 yıldır yapıyoruz. Binlerce yaptık. Öncelikle şunu belirtmek isterim. Horlama protezi deneysel bir şey değildir. Hastalarımız en çok bunu soruyorlar. Hani hocam işe yarıyor mu? Tabii ki yarıyor. Yani bu bilimsel kanıtlanmış. Bu işe yarayan bir şeydir. Hem horlamada hem apnede e, gayet güzel çalışan ve yardımcı olan, daha rahat nefes almanıza yardımcı olan bir aparattır. Bunu nasıl çalışır? Bunun aslında çalışma mantığı gayet basit. Şimdi bu horlama protezi denilen arkadaş yaklaşık şöyle bir şey küçüklüğü. Bu boksörlerin dişliğine benziyor fakat bunun yaptığı iş alt çeneyi önde tutuyor. Yani alt ve üst çenelere bu protez geçtiği zaman e, bu alt çeneyi önde tutuyor ve alt çene öne doğru geldiği zaman nefes alma yollarının daha açılmasına yardımcı oluyor. Şöyle uyuduğumuz zaman alt çene herkeste. Bir tık daha geriye gider, konumlanır ama bu aparey sayesinde alt çenenin pozisyonunu düzeltiyor. Evet. Ve hasta bu sayede daha rahat nefes Evet, alıyor. alt çeneyi biraz daha öne alıyor ve nefes alma yollarını biraz daha şu şekilde Açıyor. açılmasına sebep oluyor. Yani bunu şöyle düşünün. Hani bir hortumu katlarsanız böyle az su akar ama düzleştirdikçe biraz daha rahat akış olur ya. İşte bunun gibi hava akışı da bizim şu bölgeden bu şekilde sağlanıyor ve e, bazı kişilerde bu hava yolları, hava geçiş yolları daralarak veyahut da oradaki dokular birazcık sarkarak hava yolunun tıkaması gibi bir durum olabilir. Uzun süre dişsiz kalmış hastalarda da, diş eksikliği olan hastalarda da ağız içindeki yumuşak dokular o boşlukları dolduracak şekilde bir büyüme yapıyorlar. Tabii. O tarz hastalarda da sanıyorum yumuşak doku büyümesiyle birlikte horlama oluyor. Olabilir. Şimdi bunda da şöyle bir sınıflandırma yapalım. Şimdi horlama ve uyku apnesi. Önce horlama nedir? Horlama herkesin bildiği gece uyurken horlorlu ses çıkarmadır. Bunu genelde kişiler kendileri bilmezler. Etrafında yatan kişiler çok rahatsız Çok olurlar. horluyorsun Evet, diye. kişiler kendileri kabul etmezler horladığını. Yanındaki kişiler çok rahatsız olurlar. Biz protezlerin yarısını da zaten yanındaki kişiler için yapıyoruz. Yani onlar getiriyorlar bizi. Tutuyorlar Bu mesela. aparey o zaman 2 kişilik Evet, diyebiliriz. mesela eşi getiriyor, kocasını getiriyor mesela. Diyor ki buna apare yapılacak. Bunun horlaması kesilecek. Apne de nedir? Bu horlamanın biraz daha ileri bir versiyonu. Şimdi horlamada hava geçiş yolları birazcık daralıyor ve arkadaki yumuşak dokular nefes alırken birbirine çarpıyor böyle. Hani bir rüzgarlı bir havada mesela branda patır patır vurur ya ses çıkar. Aynı bu şekilde oradaki yumuşak dokular siz nefes aldıkça oradaki arka tarafı vurarak horur diye bir ses çıkarıyor. Eğer bu daha ileri bir seviyede ise bu artık içeride hareket eden bir yapı kalmıyor. Bu hareket eden yapı tamamen hava yolunu tıkıyor. Tamam mı? Yani bu apneyi horlamanın biraz daha ileri bir evresi olarak düşünün ve apne çok tehlikeli bir şeydir. Çünkü tamamen nefes tıkanır. Hani nefes yolunun daralması değil, tamamen belli bir yerden Tıkanması. sonra uyurken tıkanmaya sebep olur ve e, bu kişinin ölümüne kadar yol açabilir. Hani çok tehlikeli bir şey. Bu arada horlama sadece hastaların karısı veya kocası için değil. Bence şöyle de söyleyebiliriz. Horlayan hastalar o uykularını çok alamıyor değil mi? Bir sabahları Öyle, yorgun uyanmadan öyle, da bahsediyor hastalarımız. Ben öyle, öyle. uykumu alamıyorum diyor. O şöyle apneli hastalarda biraz daha çok görüyoruz onu. Şimdi apneli hastalar bazı hastalar mesela uyku testine giriyorlar. Apnesinin ne derece ileri olduğunu anlamak için bunu bir teşhis etme yöntemi vardır. Bir uyku testi vardır. Bu uyku testine giriyorlar ve sabaha kadar mesela uyuyorlar. Kaç kere bunun nefesi kesiliyor. Kaç kere hastanın nefes alışı zorlanıyor. Bunların hepsi kaydediliyor. Şimdi gece çok sayıda nefes kesilen kişi tabii ki bu düzgün uyuyamıyor bu kişiler. Ve mesela diyelim ki gece 100 kere nefesi kesildi diyelim. Tamam mı?
Sabaha kadar 100 kere nefes kesilmesi demek. Tabii her nefes kesildiğinde vücut bunu uyandırıyor hastayı. Yani eğer şanslıysa, hani tabii uyandırmazsa zaten ölüyor kişi. Ve şanslıysa vücut bunu uyandırıyor. Bilinçaltı bir sinyal gönderiyor. Diyor ki sen nefes almıyorsun, bak oksijen kesildi, uyan. Ne yapıyor? Nefes kesilen insan uyanıyor. Ondan sonra bilinçli olarak nefes almaya çalışıyor. Ve daha sonra tekrar uyuyor. Tekrar uyuduğu zaman arkadaki yumuşak dokular nefes yolunu tıkıyor. Tekrar nefesi kesiliyor. Tekrar uyanıyor. Böylece sabaha kadar bir doğru düzgün uyuyamıyorlar. Dolayısıyla hiç uyumamış gibi yorgun şekilde uyanıyor hastalar ve bu tüm yaşam kalitesini düşürüyor. Tabii ki. Senin şuradan biliyorum, bir horlama apareyi yaptığım bir hasta, apareyimi kullandım ve artık bebek gibi uyuyorum diye bir yorum vardı. Yani hani dinlenmiş uyanıyorum diye. Gerçekten çok hayat kurtaran, yaşam kalitesini artıran bir aparey. Şimdi hastalarımız veya kişiler şunun da kendileri farkına varmışlardır. Mesela sırt üstü yattığınız zaman daha zor nefes alırsınız. Sırt üstü yatıp uyuduğunuz zaman. Yan yattığınız zaman daha rahat nefes alırsınız. Bunun sebebi nedir? Sırt üstü yattığınız zaman çene yer çekimi kuvvetiyle geriye doğru düşüyor. Ve çenenin geriye doğru düşmesiyle arkadaki geçiş yolları biraz daha fazla tıkanıyor. Yan yattığınız zaman çene normal pozisyondadır ve biraz daha rahat nefes alabilirsiniz. Şimdi horlayan insanlara bakın. Evde horlayan bir yakınınız varsa bakın, sırt üstü yattığı zaman daha gürül gürül horlar. Yan yattığı zaman belki kesilir, belki biraz daha azalır, belki daha rahat nefes almaya başlar. Bunun için alt çenenin mesela sırt üstü yatarken 1-2 milimetre geriye gelmesi bile havayı çok ciddi bir şekilde tıkamaktadır. Aynı şekilde biz protezde alt çeneyi niye öne alıyoruz? İşte bu mantıktan dolayı. Sırt üstü yatarken 1-2 milimetre geriye gelen çene bu kadar zor nefes almaya sebep olabiliyorken bizim 1-2 milimetre veya 3-4 milimetre öne aldığımız çenede o derece rahat nefes alır. Çalışma mekanizması budur. Her hastada alt çeneyi öne alınca rahat nefes alacak diye bir şey var mı? Böyle bir garanti var mı? Böyle bir şey yok tabii ki. Herkesin anatomik yapısı farklıdır. Herkesin çene yapısı, herkesin arka nefes alma yolu farklıdır. Onun için %100 işe yarayacak, tamamen apneyi, horlamayı keseceğiz alt çeneyi öne alarak diye bir şey yok. Sadece rahatlatmaya yardımcı oluyoruz ve genelde bu hastalarımızın çok ciddi bir rahatlaması olarak bize geri dönüş sağlıyor. Peki Kaan, bir hasta gözüyle sormak istiyorum. Kontrollerde sen hastalarına da soruyorsun ama kullanımı rahat mı? Hasta ilk birkaç gün ağzında tabii ki yabancı bir aparey var. Hani bundan dolayı bir alışma süreci vardır ama genel olarak yorumlar nasıl? Ya yorumlar yorumlar çok iyi. Ben dediğim gibi binlerce bu protezden yaptım şimdiye kadar. Her hastama dediğim şey şudur. Hani eğer herhangi bir problem olursa, eğer bir sıkıntın olursa, nefes almada gene takıyorum ama gene hiçbir değişiklik olmadı dediğim bir durum varsa mutlaka beni ara diye her hastama söylerim ben. Ve Allah'a şükür şimdiye kadar böyle atıp da bu hiçbir işe yaramadı, sıfır bir işe yaradı diyen bir hastam olmadı şimdiye kadar. Yani dediğim gibi mekanizma belli. Yani şöyle, ben çocuk hastalara yaptığım protezler için söyleyeyim. Bilmiyorum, sen de beni destekler misin? Şimdi ağzımıza bir diş taşı temizliği yapıldığında bile dil başta ilk birkaç gün yadırgar orayı. Diş taşlarının olmamasını yadırgar ve dil oraya sürekli gitmek ister. Bunun gibi ağızdaki aslında ufacık değişiklikleri bile ilk birkaç gün biz yadırgarız. Belki plaklar da şöyle birkaç gün, değil mi? Yaptıracak hastalar için bunu söyleyeyim. Hani beklentiler, yani gerçekçi olmak adına. İlk birkaç gün tabii ki yadırgayabilirler belki uyurken. Ama çok ilginç. Senin yine bir yorumlarında ilk geceden itibaren çok rahat uyudum diye yorumlar var. Tabii. Hani ama tabii ki sonuç olarak bu bir yabancı cisim ağızda. Belki ilk birkaç gün alışmada şey yaparlar ama sonrasında büyük rahatlık. Tabii bu şöyle, bu sert plastikten yapılmıştır. Dişlere geçer ve alt çeneyi askı gibi önde tutar. Bu alt çeneyi askı gibi önde tutması ilk plağı taktığınız zaman birazcık garip gelebilir ama hastalarımız zaten gece nefes almakta zorlanan kişiler olduğu için o rahat nefes almaya başladıkları zaman bunun hissettirdiği şey neredeyse sıfır oluyor. Çünkü rahat nefes almak, hani benim hastalarımın esas derdi rahat nefes almak ve bu aparey bunu sağlıyor. Yani alt çeneyi önde tutması için evet böyle bir şey ağızda durması lazım.
Bunun dişlerden kavraması lazım. Bu apareyin sağlam çalışabilmesi için ağızda çok sayıda orijinal diş, yani kendi dişinizin olması lazım. Eğer takmalı O çıkarmalı, dişlerden destek alıyor değil mi? takmalı çıkarmalı bir protez kullanıyorsanız bu olmaz. Alt çeneyi önde tutacak kuvvetlilikte ve sağlamlıkta çok sayıda dişiniz olması lazım. Ağızdaki diş sayısı ne kadar eksikse bunun tutma gücü o kadar azalır. Evet. Onun için ben mesela bazı hastalarım da geliyor. Ben de horlama protezi veya apne protezi yaptırmak istiyorum. Aslında isimleri farklı gibi olsa da aynı şey. Bir tane aparey, işte horlama apareyi bir apne apareyi diyoruz. Hani ikisi de aynı şey, siz anlayın onu. Tamam. Şimdi hastalarım geliyor mesela bana. Ağzında çoğu tarafta diş yok. Mesela sağ tarafta veya arkalarda hiç diş yok. Ben hastama diyorum ki önce bir dişinizi yaptırın. Sizin bir diş eksikliğiniz var, çok ciddi. Yani ağzında diş olmayan kişiler bu protezi yaptıramaz. Öncelikle ağzında yeterli miktarda sağlam dişi olması gerekiyor. Eğer çok ciddi diş eksiklikleri varsa ya implant yapılacak veyahut da protez, hani kron köprü protezi yapılabilir. Ama takmalı çıkarmalı protez kullanan hastalarımıza bunu yapmıyorum. Çünkü takmalı çıkarmalı protezin bunu taşıyacak gücü yok. Tamam mı? Orijinal diş olacak veyahut da implant olacak. Peki kaç günde yapılıyor bu tahmini? Yapım aşaması zor mu? Yapım aşaması şöyle, tabii ki yapım aşaması zor ama neye göre zor? Hekime göre zor. Sonuçta bu herkesin kişiye özel yapılan bir protezdir. Herkesin dişten ölçü alınır ve kişiye özel yapılır. Ama bunu belirtmen iyi oldu. Yani hazır bir şey plağa uyumlamıyorsun. Hazır değil. Kişiye özel yapılır. Hazır değil. Bunu şöyle, bunun fabrikasyon olanları da var. Hani bazen görüyoruz internette horlama protezi falan diye satılıyor. Yani öyle şeylerle kesinlikle karıştırmayın. Onlar horlama protezi değil. Bu işin %100 kişiye özel yapılması lazım. Hiçbir hazır fabrikasyon protez insanın dişlerini bunun gibi kavrayamaz. Daha doğrusu kavrayamaz yani. O hastaya özel yapılmadıktan sonra bu protez etkili olmaz, değil mi? etkili değil. Ben hiçbir işe yarayacağını düşünmüyorum o fabrikasyon şeylerin. Çünkü bir kavrama yok. Yani dişleri kavrayıp önde tutması lazım. Askı gibi önde tutması lazım. Onun için de kişiye özel protez yapılması lazım. Bu hani bazı hastalarımız bana soruyor. Hiç diyorum alakası yok. Tamamen farklı şeyler. Hani karıştırmayın. Bu kişiye özel. Bu şeye benziyor. Yani fabrikasyon hani böyle internette görüyoruz ya, şeyde pazarda diş satıyorlar. Takma diş böyle takıyor. Onun nasıl çalışmayacaksa o da çalışmaz yani. Onun için. Şehir dışından gelen hastaların oluyor. Sormuştum. Kesin. Evet, kaç günde yapılıyor diye. Bunu yapmak için 3 seansa ihtiyacımız var. Bu 3 seans nelerdir? İlk hasta geldiğinde bir altlı üstlü ölçü alıyoruz. Birinci seans ölçü alma seansı. İkinci seans prova seansıdır. Bir prova yaparız. Biz bunun çeneyi ne kadar önde konumlandıracağımızı ayarlarız. Ve üçüncü seansta protezi teslim ederiz. Hastaya kullanmasını öğretiriz. Nasıl kullanacağını anlatırız ve protezi teslim ederiz. Bir diğer hastalarımızın sorduğu soru, hocam bu benim dişlerime zarar verir mi? Bu benim çenemde yamulmaya sebep olabilir mi? Bu soruya şöyle cevap vereyim. Kesinlikle olmaz. Kesinlikle bu sağlam dişe zarar vermez. Bakın altını çizerek söylüyorum, sağlam diş. Eğer diş sağlam değilse bu değil, zaten dişin kendisi Ekmek yerken bile kırılır. ekmek yerken bile, yemek yerken bile kırılır, tamam mı? Yani bu sağlam dişe hiçbir şekilde zarar vermez. Onun için bunu yaptırmadan önce dişlerinizin herhangi bir ekstra tedaviye ihtiyacı olmayacağından veyahut da dişlerinizin sağlam olduğundan emin olsanız iyi olur. Şöyle söyleyeyim, çürük diş içi boşalmış oluyor. Çürük diş içi yani dışarıdan siz sağlam bile görseniz o arayüzden oluşmuş çürük dişin içini boşalttığı için hasta bazen geliyor diyor ki hocam ekmek yerken dişim kırıldı. Hani çürük de değildi. Aslında o çürüktür de siz fark etmemişsinizdir. O arayüzden çürümüştür. O nedenle senin dediğin gibi böyle bu tarz apareyler yapılmadan önce diğer dişlerin sağlıklı olup olmadığının da kontrol edilmesi gerekiyor. Tabii ki diş sağlıklı olacak, diş eti sağlıklı olacak. Yani mesela hastanın diş eti sağlıklı değil, dişleri sallanıyor. Yani onun üstüne protez yapamayız. O dişin zaten üstüne destek hiçbir şey yapamayız. Dişler sağlam değilse. Yani zaten o dişlerin tedaviye ihtiyacı vardır. Yani bu protezle alakasız. Hani protezi geçtik, zaten öncelikle o diş bir tedavi edilsin. Normal diş çürük tedavi, diş eti, bunlarla alakalı hiçbir sıkıntı olmayacak.
Ondan sonra bunu yaptığımız zaman bu aparey dişe hiçbir zarar vermez. Çeneye hiçbir zarar vermez. Çeneyi yamultmaz. Hasta soruyor, hocam bu benim altta kalıyor. Çenem böyle önde kalır mı? Kemik öne doğru yamulur mu? Kesinlikle olmaz. Biz bunu istesek de yapamıyoruz. Yani çene kemiğin öne gelmesi için ekstra ameliyat olmanız lazım. Yani bunun biz apareyle bu kadar basit şeylerle biz zaten öne götüremeyiz. Böyle bir şey yok. Böyle bir dünya yok yani. Tamam, o yüzden bu aparey kesinlikle hiçbir şekilde dişe, çeneye zarar vermez. Hiçbir zararı yoktur. Bir diğer soru. Hastalarım soruyor, hocam bu apareyi ne kadar kullanabilirim, kaç yıl kullanabilirim? Bu apareyi kırılmadığı sürece, yere düşüp kırılmadığı veya üzerine basıp kırılmadığı sürece bu apareyi kullanabilirsiniz. Veya ağızda çok büyük bir dişsel değişiklik, mesela çürümüştür hastanın, 4 diş çekime gitti diyelim. Yani diş çekimi veya da şöyle yeni implant yaptırdınız. Ağızda çok büyük bir değişiklik olmadığı müddetçe. Evet, dişlerinizin şekli değişirse yeni aparey yaptırmanız gerekir. Dişlerinizin şekli değişmezse içeride şekil değiştirmeyecek tedaviler yapılabilir. Ama şekil değişikliği olacak bir tedavi oluyorsa, dişlerinizin formunun değişeceği bir tedavi oluyorsa o zaman bu apareyi kullanamazsınız. Çünkü bu dişlerinizin bu aparey yapıldığı zamanki şekline oturacak şekilde birebir yapılmıştır. Bu aparey kolay kolay kırılacak bir şey değildir. Tek parçadır, tek parça plastiktir. Bunu böyle dediğim gibi üstüne basmadıkça falan kolay kolay kıramazsınız. Ama sonuçta plastiktir, yani malzeme plastik. Her şey kırılabilir. Sert plastik. Sert plastiktir. Bazı hastalarım soruyor, hocam işte internette gördük bunun ayarlı olanları varmış. Hayır, ayarlı olanları yok, onlardan yapmıyoruz. Niye? Çünkü ayarlı protez yaptığımız zaman hastalar kendileri oynuyorlar o ayarla ve bozuyorlar. Bunun zaten bu çenede bunun önde olması gereken bir tane ayar vardır. Onu da biz biliyoruz. Prova sırasında noktalıyoruz ve sabitliyoruz ve o şekilde hep kullanıyorsunuz. Bunun daha oynanacak hiçbir tarafı kalmıyor. Sadece takıyorsunuz ve kullanıyorsunuz. Peki bu plakların temizliğini nasıl yapmalı hastalar? Plakların temizliği şöyle. Bu plaklar zaten gece takılıyor. Gece takıldığı için bunların üzerinde yemek yenmediği için zaten çok kirlenecek bir etken yok. Normal suyla durulayabilir. Sabah kalktığınızda zaten gece bunu takmadan önce dişlerinizi güzelce fırçalıyorsunuz. Arada yemek artığı falan hiçbir şey kalmayacak. Güzelce fırçalayıp dişlerinize takıyorsunuz. Sabah kalktığınızda çıkarıyorsunuz. Yani sadece suyla tutsanız temizleniyor. Ne olur çok kirlendiği gibi görünüz. Belki ufak tefek diş taşı birikebilir. Kendi diş fırçanızı, diş macununuzu alıp bunu lavabo altında fırçalayabilirsiniz. Buna tek yapılmayacak şey, gereksiz kimyasallarla temizlemeye çalışmayın. Hani asit gibi, ne bileyim şey gibi böyle kimyasallar, Çamaşır suyu. tabii ki çamaşır suyu falan, böyle şeylere hiç gerek yok. Diş fırçası, diş macunu yeterli. Kaynar su, kesinlikle kaynar su üstüne dökülmeyecek. Kaynar su her türlü plastiği bozar, her türlü plastiği yamultur ve dişinize tekrar oturmaz. O yüzden bunu normal soğuk suyla veya ılık suyla diş fırçası, diş macunuyla temizleyebilirsiniz. Başka hiçbir şey yapmaya gerek yok. Teşekkürler. Daha var. Daha bunun hakkında Bitmez mi? Anlat bitmez Bitmez. diyorsun. Bitmez. Anlatacağız. Peki Kaan, şunu sorayım. Bu plağı kullanırsa hastalar horlama tedavi edilebilir mi? Yani kesilir mi? Onu sorayım. Horlama tabii, yani plak kullandığı sürece hani horlama kesilir. Ama bunun tedavi edici bir etkisi var mı diye soruyorsan, yani ben bunu 3 ay kullandım. Hocam benim Bunu çıkarttıktan sonra bir daha horlamaz mıyım? bu beni iyileştiriyor mu diye bir şey sorarsan, hayır. Bu sizi iyileştirmiyor. Tamam mı? Bu ağızdaki bir aparey arkadaki bir yapıyı iyileştirmez. Şöyle bir etki oluyor ama bunu görüyoruz. Mesela bunu taktığınız zaman horlama kesiliyor ya. Bunu taktınız 3-5 ay sonra bir baktınız çıkarınca da horlamıyorsunuz. Tamam mı? Diyor ki hastamız, hocam ben bu horlamamı iyileştirdi veyahut da apnemi iyileştirdi. Hayır, iyileştirmedi. Bu şöyle bir etkendir. Şimdi bunu kullandığın sürece arkada horlama, hani o birbirine çarpan yumuşak yapılar var ya. Bu aslında bu yapıların bir nevi uzamasına da sebep olan aslında bu çarpma etkisi. Biz bunu ortadan kaldırdığımız zaman bu dokular biraz daha toparlanıyor. O içeride o çarpan dokular biraz daha toparlanıyor. Biraz daha sıkılaşıyor. Ve siz bunu çıkarsanız da bir bakıyorsunuz horlamıyorsunuz. Tamam mı? Ama bu horlama iyileşti anlamına gelmiyor.
Siz bunu takmayı bıraktığınız zaman oradaki yapı tekrar yavaş yavaş uzayacaktır ve horlama geri başlayacaktır. Onun için bu taktığımız sürece etkisi olan bir şey. Bir malzemedir, bir yapıdır. Gözlük gibi düşünün. Taktığınız sürece etki eder, takmadığınız sürece etkisi yoktur. İyileştirici ve tedavi edici etkisi yoktur. Taktığınız sürece etkisi vardır. Peki şey soracağım. Bazı hastalar geliyor, hocam ben apne tedavisi ameliyat oldum. Ameliyatta fayda görmedim deyip de horlama apareyiyle fayda gören hastalar vardı diye hatırlıyorum ama sen doğrular mısın? Şöyle, benim hastalarımın büyük çoğunluğu zaten diğer tedavileri olmuş ama onlardan bir fayda sağlanamamış kişiler genelde son çare olarak bize geliyor. Hocam bir de böyle bir şey varmış, bunu deneyelim diye. Genelde ne oluyor? Hani horlaması olan veya apnesi olan kişiler kesin çözüm olamıyor. Ne oluyor? Kulak burun boğaza gidiyor mesela. Orada doktoru CPAP cihazı verebiliyor. Veyahut da ameliyat edebiliyor. Tamam. Ama bu ameliyat olan hastaların bazılarının geri eski haline geldiğini görüyoruz. Veyahut da CPAP kullanan hastalar, CPAP dediğimiz bir cihaz var. Bunu maske gibi takıyor hastalar. Gece basınçla hava basıyor bu. Sürekli pompa gibi hava basıyor. Fakat bunu kullanması da çok zor geliyor hastalarımıza. Hastalarımızın kendi ifade ettiği şey bu. Benim apareye yaptığım kişilerin çoğunluğu zaten bu gruptan oluşuyor. Tamam, yani böyle ilk defa hiç tedavi olmadan gelen kişiler daha azınlıkta bana. Bunları mesela CPAP cihazı verilmiş, kullanamamış. Hocam diye kullanamıyorum, ben araştırdım, böyle bir şey varmış. Yapıyoruz, çok memnun oluyor. Veyahut da ameliyat olmuş. Hocam diyor ben ameliyat oldum bir sene önce ama geri geldi. Apnem, horlamam geri geldi diyor mesela. Yanlış anlaşılmaya sebep olmamak için bu yapan hekimin hatası değil. Yok. Az önce değil. Bahsettiğin gibi dokuların tekrar uzamasıyla alakalı bir şey sanırım. Ya tabii bu operasyonlar zaten tamamen yumuşak dokuda yapıldığı için yani tamamen hiçbir operasyonda zaten garanti yoktur. Hiçbir tedavide garanti yoktur. Tamam, hiçbir doktor garanti veremez. Ben bu operasyonu yapıyorum ama senin apnen, horlaman %100 kesilecek diye bir şey yok yani. Bunu söylenmez. Tıpta böyle bir şey yok. Aynı şekilde ben bu apneyi yaparken de mesela hastama kesinlikle demem. Bu senin %100 apneni, horlamanı geçirecek. Yani böyle bir şey yok. Asla garanti sistemi yoktur yani tıpta, tamam mı? Bu etik değil. Biz iyileşmesine yardımcı oluyoruz felsefesiyle daha çok şey yapıyoruz. Tedavilerimizi yapıyoruz. Çoğunlukla diyebiliriz. Evet. Çoğunlukla faydası oluyor. Çoğunlukla. Yani şimdi bu apne için veyahut da horlama için ameliyat olan kişiler görüyorum, yani bana geliyor bu kişiler. Hocam diyor bir sene önce veya 6 ay önce ameliyat oldum. Geri eski haline geldi diyor. Hatta bazen daha kötü oldu diyor. Yani bunlar tabii düşük bir sınıf olabilir, tamam mı? Yani bu her ameliyat olanın başına gelecek diye bir şey yok. Ama bunlar mesela geliyorlar, biz apareyi yapıyoruz ve daha rahat nefes aldıklarını görüyoruz biz bu aparey yapıldıktan sonra. Onun için ben hastalarıma genelde şunu tavsiye ederim. Eğer ciddi bir apne probleminiz varsa mesela gidin önce bir kulak burun boğazı görüşün. Bir baksınlar, arka tarafın yapılarına baksınlar. Tamam mı? Belki ameliyat olmanız gerekiyordur. Hani bunlar önce bir olun, bir bakın. Yani aparey yapması kolay zaten. Aparey dediğimiz bir ölçü alıyoruz, yapıyoruz, tamam mı? Bunu hani bazı hastalarımız şey de diyebiliyor. Hocam ben ameliyat istemiyorum. Cerrahi kısımdan çekinen hastalar için de bir çözüm. Diyor ben diyor korkuyorum diyor, ameliyattan korkuyorum. En basiti bu diyor. Makina CPAP'ta kullanmak istemiyorum diyor. Hocam bana bunu yapalım diyor. Tabii yani yaparız tabii. Bu çünkü çok basit bir şey. Yapılması basit. Vücut üstünde hiçbir etki, kalıcı, zararlı bir etki bırakmıyor. Dediğim gibi gözlük gibi taktığınız sürece faydası var, takmadığınız sürece faydası yok. Sadece ölçü alıp yapıyoruz. Dişlerine takıp kullanıyor yani. Bu derece basittir. Kullanımı kolaydır. Ama dediğim gibi iyileştirici etkisi yok. İyileştirici etki. Yani tamamen horlamamı geçiriyor. Bir daha bunu takmazsam horlamam hiç olmayacak diye bir şey yok. Sadece taktığımız zaman faydasını göreceğimiz bir aparey. Evet, taktığımız sürece faydasını görürüz. Böyle bir video çekerek daha geniş çaplı hastalarım en azından gelmeden önce bilgilensinler. Hani öğrensinler, işin mantığını, mekanizmasını öğrensinler. Ben her işin mantığını anlatırım. Ondan sonra hasta kendisi anlar.
bunun horlamayı nasıl geçireceğini, apneyi nasıl iyi geleceğini. Değil mi? Böylelikle aparelin etki mekanizmasını anlatmış Tabii. oldun. Ben bunu anlatıyorum. Zaten anlayan kişiler kafasına yatıyor, tamam mı? Böyle olduğu zaman. Bu şeyden daha iyidir her zaman. Bir tedavinin Yapacağız demekten. şeyini şu şekilde anlatmam. Yani ben sana bunu yapacağız, horlaman kesilecek. Ya böyle bir şey yok. Ben anlatıyorum. Karşımdaki de insan, tamam mı? Robot değil. Nasıl kesiyoruzu? Kesiyoruz da nasıl kesiyoruz? Yani bunun karşıdaki insan anlasın. Tamam mı? İşte bu videoyu da bunun için çekiyoruz. Böyle basit bir şey. Başarı oranı çok yüksek, evet. Hani tamamen geçiriyoruz diye bir şey yok. Kişiden kişiye değişir. Herkesin çene yapısı farklı, kilo yapısı farklı, nefes geçiş yolları farklı. Yani en azından şunu hastalarına söylemiş oldun. Böyle bir tedavisi, yani böyle bir seçenek var. Tabii. Bunu deneyebilirsiniz. Başarı oranı yüksek. Evet. Şöyle, Türkiye'de yapan fazla doktor yok. Hastalarımız zaten arayıp buluyorlar. Şehir dışından geliyorlar. Çok uzaklardan gelip bize bunu yaptırıyorlar. Ve gerçekten horlama ve apne kötü bir şey. Yani horlama değil de özellikle apne gerçekten insanların hayatını, yaşam kalitesini çok çok zora sokan bir şey. Ve bunu yaptığımız zamanki, o kullandıkları zamanki mutluluğunu, o hayat kalitelerinin düzelmeleri gerçekten bizi çok mutlu ediyor. İlk horlama protezi yaptığım zamanki hastalarımdan birinden şöyle bir geri dönüş olmuştu. Daha sonra bu geri dönüşleri çok da duydum da. Hastamız apne problem vardı. Hani gece horluyorum sanıyor ama apnesi de varmış. Nefes alamıyor. Çünkü gün boyu hani uykulu durmasından belli. Biz anlıyoruz artık. Hastamız protez yaptık ve protezi kullanmaya başladı. 2 hafta sonra bize geldiğinde hastamızın şöyle rengi birazcık da esmer gibi bir şeydi. Yani rengi açılmıştı, yani resmen böyle rengi Oksijenden, vücudun oksijenlenmesi arttı. Oksijenden. Ve bana dediği şey şuydu: hocam ben şimdiye kadar tansiyon hapı kullanıyordum. Ve tansiyon hapı kullanmayı bıraktım, rahatladım dedi yani. Gerçekten güzel. Oksijen bu kadar önemli bir şey. Tabii. Ve bu kadar basit bir apareyle bu kadar büyük etki olması gerçekten bizi de çok mutlu ediyor. Hastaların yaşam kalitelerini bu kadar düzeltmek. Ece'nin de dediği gibi merak ettiğiniz şeyler olursa altına yorum olarak yazabilirsiniz. Belki ek bir video çekeriz. Belki sorular çok olursa ek bir bilgilendirme videosu çekeriz. Şu anda herkese her şeyi anlatmamış olabiliriz. Gerek horlama apareyı, gerek diş hekimliğinin başka alanlarıyla ilgili sorularınız olursa yorumlara bekliyoruz. Tabii. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Görüşmek üzere. Bay bay.